lia husi livru Apóstolu sira-nia Hahalok. Iha loron hirak ne'ebá, ema balu moris iha Judeia. Mai hanorin hela maun-alin sira iha Antiokia hodi dehan: Imi la simu karik sirkunsizaun tuir lisan mai-nanis husi Moisés, imi sei la hetan maksoin. Tan ida-ne'e, sira hasesuk malu maka'as tebetebes hasoru Paulo no Bernabé. Nune'e sira hakotu lia atu Paulo ho Bernabé ho tan sira balu sa'e ba Jerusalém atu ko'alia ho apóstolu ho katuas sira kona-ba lia ne'e. Apóstolu sira ho katuas sira hamutuk ho kreda hotu hakotu lia atu fihir maun-alin balu hodi haruka sira ba Antiokia, hamutuk ho Paulo no Bernabé. Judas ida be hanaran Barsabas ho Silas, mesak ema lia-na'in de'it. Sira na'in-rua mak bá. Sira haruka lori surat ida-ne'e: Apóstolu ho katuas sira, imi-nia maun-alin sira ne'ebé mai husi ema jentiu sira leet, tuur iha Antiokia iha Síria no Sisília. Ami-nia haksolok. Ami rona katak ema balu husi ne'e bá halo imi-nia laran susar hodi sira-nia liafuan. Maske ami la haruka, tan ne'e ami hakotu lia atu fihir saseluk hodi haruka sira ba imi. Sira sei bá hamutuk ho maluk doben Paulo ho Bernabé. Sira ne'e saran ona sira-nia moris ba mate tan Na'i Jesus Kristu nia naran. Nune'e ami haruka Silas ho Judas atu sira rasik fó-hatene ba imi ami-nia hanoin. Espíritu Santu ho ami hakotu lia atu labele fó tan ukun-fuan ruma ba imi. Ida-ne'e de'it mak imi sei tuir duni: Keta han na'an lulik, keta hemu raan ho na'an mate, keta halo sala fo'er. Imi halo tuir ukun-fuan hirak ne'e mak di'ak duni. Adeus. Na'i nia Futar Lia. Salmu responsoriál. Refraun: Hahi'i Na'i Jesus, ema tomak rai-klaran. Maromak hanoin ita, tulun ita, leno mai ita-nia futar oin nabilan. Hahi'i Na'i Jesus, ema tomak rai-klaran. Iha rai ema sei hatene Maromak dalan. Povu rai-klaran hetan nia maksoin. Hahi'i Na'i Jesus, ema tomak rai-klaran. Rai hotu sei hetan ksolok, tan Maromak tesi lia-loos. Hahi'i Na'i Jesus, ema tomak rai-klaran. Hanorin ema hadomi justisa, hatudu dalan loos ba povu rai-klaran. Hahi'i Na'i Jesus, ema tomak rai-klaran. Lia husi livru Apokalipse. Anju ida lori ha'u neon. Ha'u João sa'e to'o foho aas ida nia tutun. Nia hatudu mai ha'u sidade santa Jerusalém, tun mai daudaun husi lalehan, husi Maromak futar oin nabilan boot hodi Maromak biit. Sidade ne'e nia roman boot hanesan fatuk ida kmanek no folin boot tebetebes. Kmanek hanesan fatuk jaspe ida nabilan. Sidade ne'e boot no aas, ho odamatan 12. Odamatan hirak-ne'e anju 12 mak hein. Iha odamatan hirak-ne'e mós hedi hela uma-kain 12 Israel oan sira nia naran. Husi lorosa'e odamatan tolu, husi rae odamatan tolu, husi lor odamatan tolu, husi loromonu odamatan tolu. Sidade ida-ne'e iha didi-hun 12. Iha didi-hun hirak-ne'e hakerek hela bibi-oan nia apóstolu 12 nia naran. Iha sidade laran ha'u la haree uma-kreda ida, basá Na'i Maromak Biit-Oan mak uma-kreda, nune'e mós Bibi-Oan. Sidade ne'e la kuran loron ka fulan atu fó naroman ba nia, basá Na'i Maromak nia roman boot no naroman ba nia. Ninia ahi-oan mak Bibi-Oan. Na'i nia Futar Lia. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São João haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba nia eskolante sira: Ema ne'ebé hadomi Ha'u, nia sei halo tuir Ha'u-nia liafuan. Ha'u-nia Aman sei hadomi nia. Ami sei mai nia uma. Ami sei horik ho nia. Ema ne'ebé la hadomi Ha'u, nia sei la halo tuir Ha'u-nia liafuan. Liafuan imi rona daudaun, la'ós Ha'u-nian, maibé Ha'u Aman nian. Aman ida be haruka Ha'u mai. Ha'u hateten sai lia hirak ne'e ba imi, wainhira Ha'u sei hela iha imi leet. Maibé Ksolok-Na'in, katak Espíritu Santu ida be Ha'u Aman haruka mai husi Ha'u-nia naran, nia mak sei hanorin imi ba buat hotu-hotu. Nia mak sei halo imi hanoin hetan fali buat tomak ne'ebé Ha'u hanorin ona ba imi. Ha'u-nia damen hela ho imi. Ha'u fó ba imi Ha'u-nia damen. Damen ne'ebé Ha'u fó ba imi, la'ós hanesan mundu fó ba imi. Imi keta laran susar, keta hakfodak. Imi rona ona lia ne'ebé Ha'u hateten ba imi. Ha'u bá ona, maibé Ha'u sei fila fali mai imi. Imi hadomi karik Ha'u, imi sei haksolok. Basá Ha'u bá Ha'u Aman, tan Ha'u Aman boot liu Ha'u. Ha'u hateten sai kedas ida-ne'e ba imi, molok atu mosu mai, atu nune'e imi bele fiar, wainhira buat hirak ne'e mosu mai. Lia Maksoin.